Such a spectacular red gown. Daw nadumduman natun si Fatima Bosch. Kilala mo si Fatima Bosch, ma? Okay, ang Miss Universe natun tanan. Okay. Kamusta, pamatyag? How are you feeling nga ginarampa mo ang imo nga gown? Okay lang. Okay lang. Okay. Sige. So you may pick your card here. Basahan ko ang question mo. Okay, here is your question. Your child spends too much time on cell phones, tablets, PlayStation, and online games, and it is already affecting his studies. As a mother, how would you guide your child to use technology responsibly and turn it into a tool for learning rather than distraction? Ikarayahon natun, okay? Naubos ang oras ka imo bata sa paggamit ka mga gadgets, pareho kang cellphone, tablet, PlayStation, kag online games, nga naapektuhan run ang ana pagtuon. Bilang nanay, paano mo magiyahan ang imo bata sa responsable nga paggamit ka teknolohiya sa ana pag-eskwela kag indi makaguba ukon makapalait kana? Mayad nga gabii sa tanan, kag salamat sa question mo. Kung akun bata na-expose run sa gadgets, so ipaintindi ko kana kung ano kaimportante ang edukasyon, kag ilimitahan ko ang ana nga paggamit kang cellphone ukon any gadgets, kag itaw-an ko tana ka time nga kung pira lang ka oras ang ana dapat gamiton ka cellphone or gadgets kay, kag ano ko gid, kumbaga, tiyagaan ko gid tana nga paintindihon para nga maman-an na kag ano ko kung ipaintindi ko pa gid kana kung ano kaimportante ang may tinapusan kay patas kanakun, paintindihon ko nga wara ako tapos ka eskwela, so ipa-ano ko gid kana, ipamaan ko gid kana kung ano kaimportante ang edukasyon. Thank you so much.